Muawiyah di Baghdad tak dapat jawab, kirim berita ke Madinah. Akhirnya Abdullah ibn Abbas boleh jawab dengan begitu jelas. Bahagian bumi itu ialah bahagian belahan Laut Merah ketika Nabi Musa dan Bani Israel lalu, yang ketika itu waktu duha, matahari pancarannya sampai ke dasar Laut Merah. Kemudian Allah tutup balik. Betul tak? Sampai hari kiamat tak dibuka balik. Hanya Abdullah bin Abbas boleh jawab. Mana kita terfikir? Contoh-contoh. Satu contoh. Allahu Akbar. Ini maksudnya ilmu berkat doa itu, yaitu tafaqquh fid din dan ilmu tafsir yang mendalam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kepentingan tafaqquh fid din. Apa pentingnya, apa perlunya kita kepada tafaqquh fid din, Ustaz? Ini secara ringkas Ustaz sebut di sini. Bila kita tafaqquh fid din, kita akan dipermudahkan oleh Allah jalan menuju ke syurga. Betul tak? Itu sesuai dan selari dengan ayat dan hadis di atas. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Allah permudahkan. Hadirin dan hadirat, walaupun kita mempunyai ilmu dan kepakaran dalam bidang masing-masing, sebagai seorang engineer ke, sebagai seorang doktor ke, sebagai seorang profesor ke, jangan sampai kita jahil dalam urusan agama. Minta maaf. Betul tak? Sebagai Muslim, sebagai Muslimat, tak kira apa kerjaya kita, namun sebagai seorang Muslim, kita mesti tahu urusan agama kita. Ini yang dimaksudkan dengan tafaqquh fid din. Sebab hadirin dan hadirat, soalan-soalan yang akan ditujukan oleh Munkar wa Nakir nanti bukan tentang kerjaya kita. Pertanyaan lebih kurang, ini pertanyaan bocor. Kata Nabi yang akan ditanya, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka. Maksudnya, siapa Tuhan, siapa Nabi, siapa, apakah agamamu, apakah imammu, yaitu yang menjadi ikutan kamu, apakah kiblat kamu. Betul tak? Itu semua ada kaitannya dengan agama. Macam mana anda jawab man rabbuka kalau kita tak kenal Tuhan? Macam mana anda jawab wa ma nabiyuka, wa man nabiyuka, siapa nabimu, bila kita tak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa ma imamuka, apakah yang menjadi panduan hidupmu, yaitu Quran. Macam mana kita nak jawab bila kita tidak tahu Quran? Oleh sebab itu, buat persiapan untuk itu. Hadirin dan hadirat, ulama di Indonesia selalu membuat perumpamaan begini. Kalau anda ingin perjalanan anda menuju akhirat, perjalanan anda menuju akhirat sama betul dengan perjalanan anda di atas muka bumi pergi ke negeri lain. Perjalanan anda tidak akan lancar kalau anda tidak bawa dua perkara. Pertama, pasport. Yang kedua, travelling check barangkali, atau duit. Ada pasport, duit tak ada, tak sampai juga. Ada duit, pasport tak ada, tak sampai juga ke destinasi. Betul tak? Perjalanan anda menuju akhirat juga perlu dua. Kata mereka, ini pandangan ya, boleh setuju boleh tidak. Sampai di mana ada kesamaan. Pasport ke akhirat adalah agama. Agama. Uang untuk belanja, sama ada transport atau tempat kita menginap, makan minum, itu perlu uang. Itu adalah amal saleh.
Ya Tuan Haji Saleh. Betul kan ada Tuan Haji Saleh. Tapi hadirin dan hadirat, walaupun bawa paspor juga tak boleh masuk ke dalam mana-mana negara kalau paspor sudah expired. Betul tak? Tak bawa agama, tapi Yahudi dah expired dah, Nasrani expired dah. Itu agama-agama langit lagi dengan datangnya Nabi Muhammad SAW. Bawa paspor memang, tapi dah expired, tak jadi juga. Satu-satunya agama yang masih valid sampai kiamat hanya agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, agama Islam. Itu sebabnya pada ayat 102 Ali Imran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu jangan hendaknya mati kecuali dalam beragama Islam. Alhamdulillah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kita semua sudah beragama Islam dan berdoa mudah-mudahan keislaman kita hingga akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Dah betul tak? Pasport dah betul tak? Yang kedua, tentang duit untuk berbelanja di sana. Kita layak di syurga yang keberapa? Nak menuju sana perlu duit. Hadirin dan hadirat, duit juga jangan sebarang bawa duit. Duit Jepun yang cap pokok pisang itu, duit juga, tapi sudah tidak berlaku lagi. Oleh sebab itu, sebagaimana saya sebutkan semalam, kaedah dalam beribadah untuk melayakkan amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla, syaratnya ada dua bagi kita orang Islam. Pertama, lakukan amal itu dengan niat yang ikhlas. Yang kedua, lakukan amal itu ikut cara Nabi Muhammad SAW. Nabi memberi gambaran, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, ditolak. Siapa beribadah tidak ikhlas lillah tapi ada unsur riya, ditolak. Setuju tak kalau Ustaz katakan iman dan amal barulah sempurna, mesti ada ilmu. Ini yang kita maksudkan. Tak kemana iman dan amal bila tidak diikuti dengan ilmu. Ustaz buat satu gambaran. Ayat 82 dari surat Al-An'am. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Tolong ikuti. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik, mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah di akhirat, dan mereka sajalah orang-orang yang mendapat hidayah. Saya ulang sekali lagi, tolong camkan baik-baik. Ayat ini sangat penting. Orang-orang yang beriman dan mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik, mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah, dan mereka sajalah yang akan mendapat petunjuk. Terhindar dari siksaan Allah di mana? Di akhirat. Dapat petunjuk di mana? Di dunia. Itu semua baru didapati dengan syarat jika imannya tak bercampur syirik. Betul tak? Itu namanya mantuk. Mantuk yang tersurat. Yang tersiratnya apa? Saya ulang sekali lagi, di dalam ilmu tafsir, cara memahami ayat ada dua. Satu namanya mantuk. Makna mantuk yang tersurat.